Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu Yüz yüzge programması, studiyada İmran Üseinov çalışmaqta. Qırımtatar Milliy Meclisi olacaq akimiyetke muhalifet olmaq ola. Bu aqta qırımtatar milletiniñ lideri Mustafa Cemilev bildirgen edi. Qırımtatar milleti içün nasıl tahminler olmaq mümkün ve nelernen qarşılaşmaq ola? Belki, aksine, nasıl muvafaqiyetler beklemege ola? Bunı biz Milliy Meclis reis muavininden Ahtem ağa Çiygozdan bilmege tırışacaqmız. Hoş keldiñiz, Ahtem ağa. Selâm aleyküm. Ve bilgenimizge köre, qırımtatar milleti ameldeki, şimdiki ameldeki prezidentimizge sadıqlıq bildirdi. Yani, birinci sual, bunı añlamağa isteyim, ne içün aynı şimdiki prezidentimizge sadıqlıq bildirdi? Aynı o, böyle bir formadır. Amma onıñ sebebi, baqsañ, alâdan biz, birinciden, bu beş yıl işğalciler Qırımğa kirgen soñ, biz beş yıl davrandıq bu yañı saylanğan prezidentnen, bu aleketlerden soñ Maydanda, Poroşenkonen, ve onı yapqan adımları bizge baqıp ve yardımcı olaraq ve halqara meydanlarda pozitsiyasını körsetkeni ve devletniñ içinde ve bizim aq-uquqlarımıza doğru baqqanını, ona baqıp biz bu em dostluq yaptıq desek olacaq, ne içün degende, Poroşenko bizim çoq güzel añlardı ve tırışırdı böyle er yerde qırımtatarlarnıñ meselesini kötermeye. Şimdiki saylanğan prezident, biz onı bilmeyik, Biz onı quru bu pek çirkin taraflardan bilemiz, bu komik olaraq ve aslı da insan, bu Ukraina ürmet etmegen insan, onı bu şaqaları masharalıq. Bu şahsiy siziñ fikiriñizmi ya da? Yoq, yoq, men em özü fikrimi aytam, em bugün er kes bile onı ve işte bu şeyler raatsızlay. Eger insan özü devletin, özü milletin kerek derecede sevmese, vetanperver olmasa, o ne qadar azır olacaq sen milletiñe diqqat ayırma. İşte bu sebebinden biz şimdi böyle bir, nasıl aytayım, böyle çoq işançımız Yoq demek. Raatsızlığımız çoq, öyle aytayım. Petro Poroşenkoğa qaytsaq eger, yani kerçekten de destek aqqında şimdi ayttız. Yani misaller barmı, yani nenen tasdıqlamağa olasız? Bizim millet iç zaman unutmaz. Birinci adımları Poroşenkonıñ bu halqara meydanlarda men qırımtatarım degeni. Amerikan Kongressinde. Ve er zaman qayda barmasa, qayda körüşüvler olmasa, Uhuru Minsk degil de, qırımtatarların ve Qırımın işğalci olğanın qoyardı ögde bu körüşüvlerde. Ve biz aslı raatsızlanmazdıq soñki yıllar Poroşenko bu bizim Bizim alımıza az diqqat ayırır da ve şübelerimiz yoq edi. Soñ, misal, ve o pek büyük iştir. Ebet, birinci, devletniñ birinci şahısta böyle halqara. Aqlıñızda olsa, böyle bir saqıntımız bar edi, Tramp saylanğanda ve Qırım ruslar çoq anda dep bir laf çıqqan edi Trampnıñ. Amma Poroşenkonıñ körüşüvinden soñ ritorika çoq deñişti. Ve bu Poroşenkonıñ yapqanıdır. Ne içün degende, o, onı añlattı, bu quru bir yer, topraq degil de, anda 300 biñ qırımtatarlar bar. Olar çoq sürgünlikte oldılar Rossiyanıñ arqasınen ve Vetanğa qaytıp endi şun zorluqlar körse de, amma oları, olar Rossiyanı qabul etmey dep. Demek, böyle mesecler ve daa bir mesec bar, Qırımsız Ukraina bağımsız, böyle sağlam devlet olmaz demek, o onı ağzından çıqtı, prezident olaraq. Ve o quru lozung degil. O aqiqattan öyledir ve saydan da Poroşenko añlayır vaziyeti. Eger de Qırımın unutsa, unutsalar ya da. Bir zamanğa able boş tutıp ya da podveşennom sostoyaniye deyler tutsalar, bu er zaman em Ukrainanıñ dağılmasına çalışacaq Rossiya tarafından, em bu Qara deñizniñ etraftaki olğan devletlerge. Anda mülkünden baya sebeplerin körsetme. Amma yañı saylanğan prezidentten Putin ölse soñ ya da bu Qırım'ın böyle bir türkleri şaşılacaq şey, sevgen insan nas ne uhodât lübâ. Bu demektir, o, bu bizim Qırımımıznıñ añlamaylar, deyler. Yoq, men bellesem, o Osmandan kelip tüşmedi. O aslı Ukrainanıñ kerek derecede aledan bu naz vetanperverliğin körsetipmay. Onıñ içün Qırımın da suvuq tutay desem. Amma ne, ne de olsa, küreş devam ete ve bir insannen bağlamağa kelecegiñ, Qırımıñ kelecegiñ mümkün degil. Poroşenko bizge çoq dandı, men bellesem, yardımcı olacaq. O, dünyada çoq nam qazandı ve çetke de çekilmedi ve ayrı körüşkende de bu sözleri Qırım, Qırım oña pek yaqındır. Onıñ içün men bellesem, ve siyasetten de o çıqmadı, ve diger oña oşağan bizim mında partnörlarımız var, ve Meclisniñ adı da çoq öksek derecede bu halqara maydanlarda, ve onıñ içün biz biz küreşimizni devam etecemiz ve Qırımın bu işğalcilerden boşatma, o birinci vazife bizim ögümizde. Ve aynı bu ameldeki prezidentniñ lafıdır. O, yaqın arada oña teşekkür bildirecek aktsiyada bunı aytqan edi. Amma oña baqmadan, küreş devam ete dediz, olacaq akimiyetnen ep bir de bir munasebet qurmağa kerek olacaq. Bunı nasıl siz köresiñiz? Tatarlarnıñ munasebet degen sözü Başqa sözler de bar. Bu devlet, bu akimiyet ya da prezidentin, yañı saylanğan prezidentin çalışmasına, bu qırımtatarlarnıñ vaziyetinen oğraşması, oğraşması, bu Qırımıñ vaziyetin kerek derecede baqmasın, o bizim küreşimizdir. Ve iç kimtsa bu meseleden çetke çekilepmaz ve bu oppozitsiya konstruktivnaya demek, bu aramızın aramızın baqmaq degil de, ögümizde Qırım, ögümizde qırımtatarlar yaşağan anda semetdeşlerimiz, olarnıñ alları, onı qoyıp ögde Nas qapı açılmağa borçlu, o açılacaq. Zelenskiy olsun ya da daa bir kim olsun, amma bugün mına kördiñiz, bu til meselesin, nu ne de olsa, ne qadar bu saylavlarnıñ için arasında çoq olmaycaq şeyler çıqtı, bu laflar ve siyaset değişecek kibi bir köründi, amma millet çıqtı Radanıñ ögünde bugün sabah, men de anda oldım ve Bu küreş devam etkeni, etecegini endi er kes körsete. Ve anda prezidentniñ ögünde kelip de sağ ol degen insanlar özler toplaşıp keldiler ve aslı tarihte o birinci sefer. Elbette, bir kimse avtobuslar yoq edi yani o vaqıtte. Onıñ içün menden soradılar bugün intervyu alğanda, bu qırımtatarlar nasıl baqay bu qanunğa, men dedim, eger de bir millet özü tilin, özü vetanın, özü milletin küçleştirmeye çalışsa bu demokratik printsiplerinde ve biz onı köremiz Ukrainanıñ milletiniñ areketlerinde, o bizim milletimizin bir zaman çetke de çekmez ve unutmaz da ve biz içün de küreş eter. Saydan da Ukrainanıñ çoqluğınıñ endi yüregi Qırımın, Qırım olarnıñ yüregindedir. Siyasetçilerniñ de çoqusınıñ başında, fikirinde, amma bu yañı kelgen komanda Rossiyanen çoq bağlı dep duyamız. Yetermi? No, bizden bağlı ve biz beraber Ukrainanıñ. siyasetçilerinen, sağlam siyasetçilerinen, milletinen küreşimizni devam etecemiz. Demokratiya aqqında ayttız. Bilem, siz prezidentniñ temsilcisi oldız ve çoq vilâyetlerde onıñ, yani onı temsil ettiz. Evet. Saylavlar keçti. Sizcesine endi, bu saylavlar kerçekten de demokratik demokratik oldımı ya da qabul etmemege bir de bir manalar barmı? Çünki, bilem, siz ameldeki prezidentniñ tarafını tuttız. Ebet. Men Qırımğa qaytqanımdan berli saylavlarnen oğraşam, ya da içteki milliy saylavlarnen, ya devlet saylavlarnen. Birinci sefer men körem böyle tolerant akimiyetin tarafından ve böyle bir bol, aslı bir yerde bu Herson taraflarına da vardım, Nikolayev taraflarına, Odessada oldım, er yerde yürdim işte. İşte biz demokratiyanıñ bir zayıf tarafı bar, yalan aytmayıp doğrudan yürgeniñ Ve qarşılıq da yapılacaq yapılsa, sen mecbursıñ onı qabul etip, añlatmağa tırışma. Neçün men deyim zayıf, yalan aytmağa qolay. Onı cevabını vermege qıyın yalanğa. Ve verseñ de, çoqusı işitmey onı. Demek, aytmağa istegeniñiz, böyle demokratik saylavlar keçkenini aynı akimiyetniñ işidir. Ebet, prezidentin, birinci prezidentin pozitsiyasıdır. Ve bir yerde basqı olmadı, kim nasıl istedi, öyle rey berdi. Amma oyunlar içinde, Rossiyanıñ tarafından bu oyunlar, tikaran ertece birden, bir seneden çoq, mına men olğanım qadar, men duydım bunı, kördim ve bu informatsion taraftan bu insanlarımıznı mında şaşmalattılar, baya şaşmalattılar. Ebet, bu, işte bu demokratiya olğanı içün. Misal, kanalları kördiñiz, bazı bir kanallar aslı da Ukrainağa qarşı çalışa, amma svoboda slova deyler ve onı qapatmağa bir qarar çıqtı Verhovnıy Radadan bu 112-nci kanalğa, na qadar Avropada başladılar, a, çeşit Avropa deputatları qarşılığın körsetmeye bu demokratiya basqı dep. İşte mında saydan da demokratiya, amma ona baqmayıp, Biz çalışmalarımıznı, men aytqanım, işte, prezidentniñ komandası çalışmalarını alıp bara ve bu şeylerni köz ögüne aldar ve eñ, eñ müim millet onı duydı. A o eñ aktiv olğan, o beş milliondan ziyade insanlar bugünge. O, o, vira ösecek onı sayısı. Ve bugün alınğan qarar ona pek duydura, körsete, bu adımlar vira çoqlaşacaq. Ve hatırlatmağa isteyim, siz mında Milliy Meclis vekili olaraq çağırıldıñız ve aynı endi eñ keskin, men bellesem, eñ meraqlı ve eñ esas programmamıznıñ sualine keçmege isteyim. Qırımtatar milliy muhtariyeti aqqında qanuniy leyha qabul etecekmi? Etilecekmi yani? Bizim, menim misal. Kelecek akimiyetnen aytacağım. Biz, añladım. Aslı bu, bu şimdiki Radanen onı çoq zayıfleri var ve duyardıq, ağır olacaq keçirmege. Ve prezidentnen, Poroşenkonen soñki sefer körüşkende o açıqnen söyledi, Men sizge yardımcım, men cumhurbaşqanı olaraq, men sizge, men özüm azırım çıqarma onı. Ve aslı da bu on altıncı seneden başlap bu bizim aq-uquqlarımızın avtonomiya tarafından körsetme o ozanna içinden. Ve dey, bu adaletsizlik aslı edi qırımtatarlarnıñ millet olaraq adaletsizlik edi, dedi. Amma Rada öyle. Mında demokratiya, mında tsar yoqtır, padişah yoq. Mında o sayıp baqtıq, zor-zorğa çıqay-çıqmay 226 deputat qol tutacaq. O da daan böyle teoriya tarafından. Amma şimdi nasıl olacaq? Bu insan Mustafağa tırıştı cevapları millet adından qoymağa, amma o qadar terbiyasızlıq körsetti. Aslı böyle, böyle bütün dünya ürmet etken insanğa, Mustafağamıza özü degil de bir komanda, misal, komanda eken, cevabı vermeye tırıştı. Ve anda da yoq, bu, bu mesele açıqnen cevabı yoq. Temel cevap berilmedi, bu kerçek. Ve netice olaraq, Ahtem ağa, qısqaca mümkün olsa cevap, çünki vaqtımız pek az qaldı. Parlament saylavları aqqında soramağa isteyim. Yani tahmin etip olasıñızmı, ne olacaq? Parlament saylavları böyle tınç kemecek, endi belli ki. Men bellesem, şın bu Ukraina vetanperverleri, patriotları şın beklemeye azır degiller. Bazı bir siyasetçiler, politologlar dey, mına biz sentâbrni bekleyik ta bu saylavlarda körüşir. Yoq, olar endi çalışmağa başladılar ve sebebi bar. Ükümetni coymağa mülkün. Bu bağımsızlığını coymağa mülkün. Onıñ içün biz de bu küreşke beraber qoşulacamız. Çoq sağ oluñız. Men ise seyircilerimizge hatırlatam, bizim studiyamızda Milliy Meclis reisi Ahtem ağa Çiygoz bulundı. Biz ise sizlernen sağlıqlaşmağa mecburmız. Özüñizge muqayt oluñız. Sağlınen qalıñız.